candu sama kata-kata kamu nanya. Ya kan kamu nanya, bukan saya yang bertanya. Kecuali saya yang bertanya, baru kamu nanya. Ente kadang-kadang ente ya. Ya udah, kalian kangen sama aku kan? Kalian rindu juga sama aku. Rindu berat, kamu gak akan kuat. Biar aku saja. Jangan bilang ada yang mendekatimu ya. Nanti orang tuh kan hilang. Langsung aja join sekarang ya. Jangan lupa juga di follow ya. Udah mau 800k soalnya. Follow ya.